vihāraṃ katvāna bhikkhu sabbadassinā taṃ bhikkhu bhikkhū desetabbaṃ. Anālappaka āmantassa bhikkhu bhikkhū ākkhemiyā mahallakaṃ vihaṇḍaṃ kariyā bhikkhu vāciyā bhikkhū saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso ābādho āpanniko anapārājikena dhammena anuruddhaṃ seyya api pana brahmacariyā ca vāyanti. Tato āpannena samaṇena samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno amūlakañca vā taṃ te bhikkhū sadosaṃ pāṭidesanti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso ābādho aññamaññassa aññassa kiñci dasaṃ dasamattaṃ pariya pārājikena dhammena anuruddhaṃ seyya api pana brahmacariyā ca vāyanti. Tato āpannena samaṇena samanuggāhiyamāno asamanuggāhiyamāno aññamaññena vā taṃ te bhikkhū sadosaṃ koci daso daso upādinno bhikkhu sadosaṃ pāṭidesanti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa pariyāpannakammaṃ abhiṭhānasaṃ vā tathāgataṃ vā adhikārasammāya pakiṇṇatthāya so bhikkhu bhikkhu evamassa saṅghaṃ samaggassa saṅghassa pariyāpannakammamhi abhiṭhānasaṃ vā tathāgataṃ vā adhikārasammāya pakiṇṇatthāya adhisessāma tasmā saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuttaso phāsuvihārati. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno nikkhaye so bhikkhu bhikkhūhi yāvaciraṃ sammodassa paṭisekheyya yāvatatiyañce samaṇo taṃ paṭicchāseyya itihidaṃ kusalaṃ na te paṭicchāseyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhusahassena tividdhāvādakavādakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyaṃ mā asupaṇṇato etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjitvā dhammaṃ vadeyyañce so bhikkhuṃ vineyya vadeyyañce so bhikkhuṃ amhākañce so chandantaraṇanti jānanti no bhāsati amhākampetaṃ kammanti te bhikkhū bhikkhū suciteyya mā asupaṇṇato evaṃ āvajja na kho dhammaṃ vadī na ce so bhikkhu vineyya mā aññāsāmāti saṅghabhaṇḍo dassanā ajjhattaṃ saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuttaso phāsuvihārati. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā nikkhayyuṃ te bhikkhū bhikkhūnaṃ samanuggāhassa paṭisekheyya yāvatatiyañce samaṇo taṃ paṭicchāseyyuṃ itihidaṃ kusalaṃ na te paṭicchāseyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhuṃ parivaṭṭuppasissāti hoti uddissa pariyāpannesu sikkhāpadesu amhākaṃ vuccamāno āṭānaṃ karoti. Mā maṃ āyasmato kiñci āvajjitvā kāyena vā vācāya vā ahampāseti na kacci vakkhāmi kāyena vā vācāya vā idamatra āyasmato mama jānāti. So bhikkhu bhikkhuno āyasmā āṭānaṃ āvajjanīyaṃ akāsi āvajjanīyameva āyasmā āṭāno asmāpi bhikkhū vadetu samāda bhikkhūpi samādapi sammāvācā mā evaṃ saṃvada. Hitāya bhagavato parisāya tathā aññamaññavācena aññamaññaṃ vadanti. Evañca so bhikkhu bhikkhuno nikkhaye so bhikkhu bhikkhūhi yāvaciraṃ samaṇuddesattha paṭisekheyya yāvatatiyañce samaṇo taṃ paṭicchāseyya itihidaṃ kusalaṃ na te paṭicchāseyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva antaraṃ katvā nikkhamā upadisseyya vadeti kuladhaso kho pāpā samantaro tasso kho pāpakā samantarā dissanti devañca kulāni candena dhūyanti dissanti devañca so bhikkhu bhikkhuno āyasmato kuladhaso kho pāpā samantaro āyasmato pāpakā samantarā dissanti devañca kulāni ca āyasmatā dhūyanti dissanti devañca pakkhamata āyasmā imahā āvajjā anantā idha āvajjenanti. Evañca so bhikkhuno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tadissakhiyā apāyaṃ na pappasentīti. So bhikkhu bhikkhū no āyasmā evaṃ āvajjanā bhikkhū chandagāmino na